Pi minh chân ꞌVị sính sung sính pang, phung thông pháp ꞌchí phát kheng. Khên công linh ꞌvị sính ly, ꞌvị tơ dên, ꞌvị tĭng phượng, tong khảm ꞌvị chô pháp, pét tô ꞌvị chô rey. Soi ta ꞌmự bá ca ꞌmí pang, soi ưng ꞌmự nhá quan ꞌmí lễ, lễ nảy lễ thao tang, pang đảy pang thao ꞌvị. Thao ꞌvị đíp ꞌvị cay tơ cai, thao ꞌvị seng ꞌvị phi ꞌvị mổ ꞌvị vai ai tơ lăng, phi đíp tông phông bố ꞌmá van. Năm ꞌmá phông chung gian bố ꞌmá khảm, tông phi đíp tăng ngắm phi păng tăng hăn, tông loi cắp loi kê, loi đét cân đét lông. Cu a nảy ꞌmá sai sao, păng nảy păng sai hăn, chai pay chắng lưn hô sưng cha minh pek, chai pay thôn a chắng lưn cha chek đảy pinh an. Lung năm nhăng chiên ta lai tu, con năm nhăng soi hưng lai tạm, soi thao thái kê hô mô cha, nọng cha cũng mi hô chô mi thái. Thái pháp chô thái thiện, thái mô chô thái tảo, ꞌmá cảo phúc pô lô thính chương, thái kê tựa dung tựa kinh tao nghe. Thông tham ꞌvị chô pháp, thi pháp ꞌvị chô thái, soi ta ꞌmự bá ca ꞌmí pang. Soi ưng ꞌmự nhá quan ꞌmí lễ, lung năm nhăng chiên ta lai tu, con năm nhăng soi ưng lai tạm. Soi thao thái kê hô hôm cha, sưng cha nguyện cha, sắm cha bốn cha la cha. Dì cha lầm cha lưng cha, thái kê tham cha pi pô sô, cốc tiên tăng lùng lò. Thái kê thâm thi pi pô vê na an ma lăn kê hô ma cha. Hải cha đang sưng thê, tam cha đang sung thê, tòng cay chân hên cay soi hương, trong cung chân hết cung soi tha. Soi tha ꞌmự bá ca ꞌmí pang, soi hương ꞌmự nhá quan, na ꞌmí cu, cu nảy theng óc thăm đảy ꞌmá. Lung lan sa đảy tấn na khâu năm du tơ ti bố peng, ngân sen du chang lưn bố thi, pác sek ngắm đảy ꞌmự bắn đảy. Pá thơ kinh đảy văn thông thính, pét ngột văn sô pét lung ngăn ꞌmí pang, con năm ti ꞌmí lễ. Lễ nảy lễ sai sao, pang nảy pang sai hăn, lễ nảy cha học trò tham bóng sek pét thông thơ. Păng thư sek lan tham, păng thư kinh ở lan biok, lung năm nhăng chiên ta lai tu, con năm nhăng soi ưng lai tạm. Soi thao thái kê hôm cha, hô ha cha, kê cha đi cha, hô phung cha, tu tam vân vân. Mơng bân quan thái thi, lung năm mau lung săn thô tỉ, pay nảy ꞌmự qua tạm thô cung. Sâm thi ti keo kong kon cung. Sâm ba thi ti na kha, sa hoa mô tha nhân hoa, Bắc Sơn Lạng Sơn kon cung, lung năm mau thô tỉ, khay bưng. Con năm mau thô cung ti khay ma, thô ki ma sung khay ki pác, thô cung ma khay ki xin. Bà mẹ ơi, lâu rồi. Khay ma cải pang, cải tưng lung tưng kiên cải cu, lung năm mau bá ca lai tu, con năm mau bá quan lai tang. Lung năm mau thái kê râm thi ti sàng sưng, dễ tên nơi năng tên. Năng a năng quân dăm thinh ma, năng a năng quân dăm, lung năm mau bá ca khay binh, con năm mau bá quan khay ma. Bá ca ma sung khay ki pác, bá quan ma khay ki xin, khay ma khay pang. Khay au tưng lung tưng kiên cải cu, lung năm mau bá ca lai tu, con năm mau bá quan lai tạm. Lung năm mau thái kê hô a, lung cha, lung cha, pháp bình đẳng cha, thân tài quan lâu tăng. Ma tảo phung pô lô thiên chương, au bá ca khay binh, con năm mau bá quan khay pá sung khay kỉ pák, pá quan mả ác khay kỉ xiên, khay mả ác khay păng. Khay tơng lung tơng pên cai cu, lung Nam Mảu ba cả lai cu, con Nam Mảu ba quan lai tam. Lung Nam Mảu rảy kê ao săm cha, ao luận cha, chu cha, nguyện cha, thiên sinh thiên tao. Pha ba dêng sinh phê, sinh lý, dị giang cô thang phung chính chứng vân, trong tham vi châu pha, ba chất bếp vi châu tay. Lung Nam Mảu ba cả khay minh, con Nam Mảu ba quan khay mả, ba cả mả sung khay kỉ pák, ba quan mả ác khay kỉ xiên, khay mả ác khay păng. Khay ao tơng lung tơng pên cai cu, lung Nam Mảu ba cả lai cu, con Nam Mảu ba quan lai tam. Lung Nam Mảu khay kê ô vi cha, ô lộc ông kê, tông chữ mi an phủ tài hùng. Thiên pek si tài hùng, lăn kinh phe khăn tăng tảo linh hùng, khay kê kỉ dùng kỉ quang, vi sinh sung pháp, sung pháp, sung pháp phung. Vi minh chân, vi sinh dùng sinh pang, mả phung thông pháp, chỉ pháp sinh, thiên cung ma linh, vi sinh lý. Vi tơ dên, vi tinh phương, trong tham vi châu pha, ba pet tô vi châu say. Lung Nam Mảu ba cả khay minh, con Nam Mảu ba quan khay mả, ba cả mả sung khay kỉ pák, ba quan mả ác khay kỉ xiên, khay mả ác khay păng. Khay tơng lung tơng pên cai cu, lung Nam Mảu ba cả lai tu, con Nam Mảu ba quan lai tam. Lung Nam Mảu khay kê ô ngô cha nọng cha, cung mi ô a châu mi khay. Khay pháp châu khay thiên, khay mô châu khay tảo, mả tảo phung cô lô thiên chương, khay kê tựa dung, tựa kinh tảo nê. Trong tham vi châu pha, ba tri, phak vi châu khay, lung Nam Mảu ba cả khay minh. Con Nam Mảu ba quan khay mả, ba cả mả sung khay kỉ pák, ba quan mả ác khay kỉ xiên, khay mả ác khay păng. Khay ao tơng lung tơng pên cai cu, lung Nam Mảu ba cả lai tu, con Nam Mảu ba quan lai tam. Lung Nam Mảu khay kê hôm cha, dừng cha, nguyện cha, sắm cha, bốn cha, la cha. Di cha, lâm cha, lưng cha, khay kê tham cha, kỉ pô sô, cúp thiên tăng lung lông. Khay kê thâm ti ti pô vên, na an mả lăn kê ô mả cha, hải cha đang chứng thê, tam cha đang chứng thê. Không khay chân nét khay khay bình, không cung chân nét cung khay mả, ba cả mả sung khay kỉ pák, ba quan mả ác khay kỉ xiên. Khay mả ác khay păng, khay tơng lung tơng pên cai cu, lung Nam Mảu ba cả lai tu, con Nam Mảu ba quan lai tam. Lung Nam Mảu khay kê hôm cha, cha kê cha, li cha, ô phung cha, tu tam vân vân. Lung Nam Mảu ba cả khay minh, con Nam Mảu ba quan khay mả, ba cả mả sung khay kỉ pák, ba quan mả ác khay kỉ xiên. Khay mả ác khay păng, khay tơng lung tơng pên cai cu, lung Nam Mảu ba cả lai tu, con Nam Mảu ba quan lai tam. Lung Nam Mảu khay kê ăn tu tam tơng quan, con Nam Mảu tu nhà tơng tam. Tơng bân quan tơng phép tu lăm quan, na tu mốc lung Nam Mảu tơng cả khay bình, con Nam Mảu tơng quan khay mả. Tơng cả khay mả bô khay đai, tơng quan khay bình bô khay báu, lung Nam mi ngăn khay a qua. Bông vàng bay bà mẹ ơi. Bà ơi. Chào mọi người nhé. Qua ông mi.